Асап нумай тӳснӗ Георгий ҫӗнтерӳҫе кӗлӗ. Пусмӑрлакансенчен хӑтӑлма пулӑшакан кӗлӗ. Эй, Христосшӑн хытӑ асапланнӑ, пурте мухтаса тӑракан чаплӑ Георгий ҫӗнтерӳҫӗ, эпир сана хисеплесе чиркӗве пухӑннисем тата санӑн таса сӑну умӗнче пуҫӑмӑрсене тайса тӑракансем йӑлӑнсах тархаслатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пирӗншӗн ырӑ Турра кӗлтуса, вӑл пире хӑйӗнчен ырлӑх ыйтакансене илттӗрччӗ, ҫӑлӑнма, пурӑнма та кирлине мӗн-мӗн ыйтнине пӗтӗмпех патӑрччӗ. Санӑн тивлетӳ урлӑ вӑл чӑн тӗнлӗ ҫарсене ҫирӗплеттӗр, ҫӗкленекен тӑшмансен вӑй-хӑватне ҫапса салаттӑр. Турӑ пире епле пулӑшнине курса вӗсем намӑсланччӑр, вӗсен хаяр ҫиллийӗ пӗттӗр. Хуйхӑ-суйхӑ пусса лартнисене пулӑшса, патша Тура тӗнчере пурне те пултаракана тархасла, вӑл пире ӗмӗрлӗх асапран хӑтартӑр. Эсӗ пирӗн хута кӗрсе тӑнине эпир пит хисеплетпӗр. Ашшӗне, ывӑлне, святой сывлӑшне яланах мухтатпӑр. Халӗ те кирек хӑҫан та ӗмӗр-ӗмӗрех. Аминь.